قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Дарсыбыз Къуран аятланы маъналарындан Гьашияту Сави тафсир китапдан 81-нчи дарс, Али Имран суратдан 183-нчю аят. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. Алай адамлар, оьзлер айтгъан: «Аллагь бизге дыгъар язгъан, гьеч биревге де инанмагъыз элчилеге, حتى يأتينا, сизге гелмей туруп, къурбан булан, от гелип яллатагъан». Шолай айтагъан адамлар болгъан бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа: «Биз сагъа инанмайбыз, бизин алдынгъы пайхаммарларыбыз бизге шолай айтгъан, вёрегиз, инана къалмагъыз, сизге шолай бир къурбанны аламат гёрсетмей туруп», — деген. От, кёкден гелип от яллатагъан. Алдын болгъан шолай бир къурбан союп, къурбанны гелип от яллатып алып гете болгъан, кёкден гелип. Аллагь къабул этсе. وهو ما يتقرب به إلى الله من نعم وغيرها. من نعم وغيرها. Шу буса будайлыкъ болсун. Будай тёп эте, закат, кёкден от гелип яллатып алып гете. Мал соя, кёкден от гелип яллатып. Шолай аламат болгъан. Баягъы булар нас адамлар, Аллагьу Таала олагъа айтмагъан, шолай этигиз деп. Но олар оьз янындан айта. فإن قبل, эгер Аллагь къабул этсе, جاءت نار بيضاء من السماء فأحرقته, кёкден акъ от геле болгъан, акъ от. Гёрем, акъ от къызыл бола чы. Кёкден гелеген от акъ болгъан. Шону яллата болгъан. وإلا بقي مكانه, Аллагь къабул этмесе, ай, шонда таза юреги булан чыгъармай, показухагъа этилген зат буса, от гелип къайтарып алмай гете ала болгъан. Гёрдюнгмю? وعهد إلى بني إسرائيل ذلك إلا في المسيح ومحمد. Бану Исраиллагъа, жугьутлагъа Аллагьу Таала этген болгъан о дыгъарны. Но Иса пайхаммаргъа бакъгъан якъда ва Мугьаммад пайхаммаргъа бакъгъан якъда олай дыгъар болмагъан. Алдынгъы пайхаммарланы шолай тергей болгъан. Дурун пайхаммар тюгюлмю деп. قال تعالى, Аллагьу Таала айта: قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات. Мугьаммадгъа айта: сен олагъа айт, о жугьутлагъа, бетлеп, сизге менден алдын кёп муъжизатлар булан гелди чи пайхаммарлар, дей. وبالذي قلتم, ва сиз айтагъан кюйде шо аламатланы да гёрсетди сизге. Закария алайгьиссалам йимик, Ягья алайгьиссалам йимик. فقتلتموهم, сиз чи оланы оьлтюрдюгюз, дей. Сиз оланы оьлтюрдюгюз. О бизин замандагъы жугьутлагъа айта. وإن كان الفعل لأجدادهم, амма оьлтюрген о пайхаммарны вакътисиндеги жугьутлар болмагъан чы. О вакътидеги жугьутлар оьлтюрген о вакътидеги пайхаммарланы. Шу уллу аталары этген зат гьали де яшларына айтыла чы, сизин аталарыгъыз шулай этген болгъан деп. Неге олагъа гьали ислам динде биз айтабыз, адамгъа аталары этген зат булан бетлеме ярамай дейбиз. Дюр чю. Бакъ. Аллагьу Таала Къуран аятда пайхаммар бетлей тура чы. Неге бетлей? Къачан ярай уллу аталар этген затны бетлемеге? Эгер шо внуклар, уллу аталардан къалгъан, шо уллу аталар этген затлар булан макътана буса, шогъар рази бола буса, шолагъа айтма ярай деп айта шолай. Англашылдымы? فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. Неге оьлтюрдюгюз дагъы оланы? Сизге Аллагь олай дыгъар алгъан буса, дыгъаргъа да олар, огъар гёре къурбанны да олар гёрсетген буса, неге оьлтюрдюгюз, герти айта бусагъыз, дей. Сиз инана бусагъыз, أنكم تؤمنون عند الإتيان به, шолай аламатны гелтиргенине инанабыз деп айта бусагъыз. О саялы сизге гьали пайхаммар не аламат да гёрсетип тура чы, башгъа аламатлар гёрсетген. Шону гёрсетсе де, ай, сизге пайда ёкъ. Сиз, нафсигиз алдын сизге, гьавагъыз алдын. Пайхаммарлардан да, бар затдан да. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. Пайхаммаргъа айта Аллагьу Таала, ай, гьали бола чы сагъа, я сени яшынг оьлсе, бирев айта бола, масала, я паланларынки де оьлдю, сеники бешден бир оьлген, онуки биргине бир баласы оьлдю, тюгюлмю? Шолай Аллагьу Таала пайхаммаргъа сабурлукъ гелтире болгъан. Сагъа олар инанмай, сени ялгъан этсе о тайпалар, сенден алдынгъы элчилени де шолай къачан да яман адамлар ялгъан эте туруп гелген. Оьзлеге баянлыкъны олар да гелтирген эди. Олар зубур булан гелген, как Ибрагьим алайгьиссаламны китаплары йимик. والكتاب المنير, баян, нур береген китап булан да гелтирген эди деп айта. Бу не затдыр о? Тавратны, Инжилни, ал Муса пайхаммар да, Иса пайхаммар да, олар да шо Къуран йимик, оларныки де Аллагьны каламы эди чи. Не башгъадыр? Оланы да ялгъан этди дей. فاصبر كما صبروا. Пайхаммаргъа айта Аллагь, сен де сабурлукъ эт, олар сабурлукъ этгенде йимик дей. Гьали алдынгъы пайхаммарланы, гьали шаргьына гелсек бу аятланы, къурбанлыкълары гёрсете болгъан шолай. Мал болсун, ат болсун, башгъа матагьлар болсун, шолай от гелип. Амма шо отну деп айта, لا دخان لها, тютюню болмай болгъан. Кёкден гелеген отну тютюню болмай болгъан. ولها دوي, шону ду деп тавушу да геле болгъан. Гьали олар айта эди чи, бизге Аллагь бизден дигъар алгъан, гьеч пайхаммаргъа инанмасгъа, шолай кёкден къурбан гелмей туруп деп айтагъан сёзюн эсгерди чи. О сёзню эки вариант бар. Гертиден де Аллагь алгъан болгъан деген сёз де бар. Бирдагъы сёз бар, совсем ёкъ зат дей. Олай Аллагьу Таала олагъа именно шо къурбан гелтирсин, къурбан гелтирмесе, къарамагъыз деп айтгъан зат, пайхаммарлыгъын къабул этмегиз деп айтгъан зат ёкъ дей. Тюгюл орну булан оьзлер инанма сюймей, ялгъанлар деп айтагъан о вариант да бар. Гьали والزبر, والزبر, зубурну гелтирген пайхаммарланы дей. Зубур деп айта, гьар китап, оьзюню ичинде насигьатлар бар китаплагъа арапча зубур деп айта. Англашылдымы? Оьзюнде гери урмакъ бар гьар затдан. Гьали гелейик 185-нчи аятгъа. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. Гьали Аллагь айта: сиз не сюйсегиз этигиз, сюйсегиз инанмагъыз, кимни алдатасыз о сёзлер булан? Аллагьу Таала айта: гьар нафс оьлюмню агъусун чайнай дей. Оьлежексиз барыгъыз да. Сонг гьар ким оьзю этген амалны жазасын, сёз сёйлеген бусанг да, яман иш этген бусанг да, къыямат гюн алажакъсан дей жазасын толу кюйде. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة. Амма ким онда баргъан заманда жагьаннамдан арек болса, ай, жагьаннамгъа тюшмесе, ва женнетге гирме насип болуп, женнетге гирсе, فقد فاز, онда نال غاية مطلوبه, лап да умутланы лап да уллусуна етишип талайлы болар. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Бу дюнья яшав батыл дей, ялгъан зат. Адамны бир аз замангъа алдатагъан. Аз заман леззет ала ону булан. Сонг пана бола. Сагъа, масала, айтса, муна бир уллу джип машин, гьайда шуну бир сагьат дей. Яда бери сагъа велосипед де бере. Шу велосипед сагъа даимге десе. Къайсын сайлай гьакъыллы адам? Даимли зат яхшы чы. Велосипед буса да. Бир сагьатгъа минип тюшюп алагъан джипден эсе. Гьакъылны ойлашдырыгъыз дей Аллагь. Дюнья яшав аз заман пана болагъан зат дей. Гьали мунда Аллагьу Таала алдагъы аятлардан сонг сразу оьлюмню эсгермекни не маънасы бар? Мунда да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа Аллагь енгил этме сюе. Шоланы инанмайгъанлыгъын енгил этме сюе оьлюмню эсгерип. Неге? Гьар ругь, жаны бар зат, чархына оьлюмню чайнажакъ деген. وإلا فالروح, амма булай оьзю ругь оьлмей чи. Гьали къара, гьар нафс оьлюмню агъусун чайнай деген заманда адам ойлашып къоюп бола, адам оьле, битди гетди деп. Адам оьлюп битди гетмей. Нафсында, нафсы оьле, чархы бар чы. Амма ругьу чыгъа. О саялы битип къалмажакъ. Мунда не зат этсе де, шо дюньядан къалмажакъ. А бу аят, гьатта гёребиз чи, Аллагь айта башгъа аятларда: «Сиз гьисап этмегиз, Аллагьны ёлунда оьлгенлени оьлгенге санамагъыз деген. Шагьитлени. На самом деле олар оьле чи, биз гёребиз оьлегенин. Ай, оьле деген заман чархы оьле. Ругь чархындан чыгъа. Амма ругьлары адамны, на самом деле, оланыки де оьлмей, шагьитленики де оьлмей, башгъа яшавгъа чыгъа. Масала, юхлагъан адам оьлюп къалмай чы. Юхлагъанда просто башгъа яшав. Айыкъгъанда башгъа яшав. Гьали бу сен айтагъан соравгъа, юхлагъанда жаны полностью чыгъып гетмей. Бир нитка йимик, бир байлангъан йип йимик жаны къала илинген кюйде чархына. О саялы полный оьлмей адам. Амма герти кюйде оьлген заманда ругьу полный контакт айрыла. Англашылдымы? Полный айрыла. Дюр. Ва алейкум ассалам ва рагьматуллагь. Гьали къарагъыз. Шу ерде гьали Аллагьу Таала айтма башлады чы, эки тюрлю яшав бар деп. Иншааллагь, гелген аятларда эки тюрлю яшав нечик болагъанын англатажакъ. Ва ахиру даъвана анил гьамдулиллагьи раббил аламин. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.